Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Бо шагда садыгланыры дыка белен апарган. Садыг иштинге улус-биле идикилешпес, узун оочурлар манап турбас. Интернеттен ол херек чүүлдү тыпкаш, чагыдып алырыңга, бир эвес бар болза, дораан эккеп бээр, а херек болза, 2-3 хонук болгаш, бажыңыңарга чедирип бээр. Ынчангаш мен база бо ам чаа эккелген орун-дөжек хавын көргүзүксеп тур мен. Мындыг чараш, мээң бир ынак чечектерим, глициния дээр, ол ындыг чечектиг, чуруктуг орун-дөжек хавы садып алдым. Ажылдааш кээримге, харын-даа ол айтып каан шагында эккеп берди. Баштай ам мону изиг сугга чуур, ооң соонда базар, илиир-биле базар. Ам адырып көрейн. Чуугаш, баскаш, оон көргүзүп бээр мен. Моон кайым таптыг тыртыптар чер чок хевирлиг. А, бо шей. Бо мында тыртып каан черинден тыртыпкаш. Бо ягаан көк өңнүг чечектерни көргүзүп бээйн. Глициния дээр. Японнап болза фудзи-но-хана. Ой, бо хавын адырып тырттым. Ой, бо чуруу дээр ана чок. 100 хуу хөвеңден кылган пөс. Бо пөстүң хевири поплин деп турар. Бо чаражын көрүңер даан. Мээң ынак чечектерим. Ынак чечектеримниң бирээзи. Оон мында база ындыг хевирлеп каан быжыг кылдыр, чараш кылдыр. Ооң соонда, уй, аңдарыла берди. Мээң мындыг чечектиг кимоном сактыр силер бе? Чайгы япон хевимни. Ол хептер ам-даа Японияда хевээр. Бээр чортуптарымга, почта таварыштыр чортуптарымга, Россияның кызыгаарынга келгеш, дедир чана берген. Японияда. Бо-дур. Чаа, ооң соонда чупкаш, базыпкаш көргүзер мен. Бо мындыг садыг саазын-биле хевирлеп каан болур. Чаа, хеп чуур машина иштинде долганы берди. Авай-авай, бо хирни чаа эскерип каапты. Мынчаар чырытпаан болза, көрбес-даа хевирлиг мен, эскербес. Бо хеп чуур машинаның иштин аштаар тускай суг-биле чуугдура бердим. Калгон эвес, бо мындыг тускай суг садып алдым. Черле ам 10 чыл ишти ажылдап келген машинаны аштап арыглаар болза эки-дир. Чаа, хеп чуур машинамның бо суг төгүлдүрбес, бус үндүрбес боошкун мындыг камгалалын ол бо дораан чуп алдым. Видео тырттырарының эки чүвези эскербейн турар чүүлдерни көрүп кааптары. Бо машина ам 10 чыл болуп турар. Бо камгалал резини, боошкуну элей берген хевирлиг. Көрүңер даан, дески эвес. Үндүрүп киирик. Үндүрүп киирик апаар. Чаа, ам ол суг-биле чууган, оон ам Ам бо мындыг херексел-биле база дүрбүп чугган мен, кандыг көзүлбес. Ынчангаш аштап алдым. Оон кезек болгаш база ынчаар катап чуур деп каан чорду. Ол-дур. Көргүзейик ол херекселивис. Мында бижип турары-биле бисти долгандыр турар бойдуска, чер-суувуска база кижиниң кадыынга хора чок. Мынчаар бир шак ажыг 90 градус изиг сугга чугдум. Мээң бажыңым ишти шык болгаш хеп үр кургаар. Бажыңның чылыын ам-даа бербээн. Чаа, бо орун-дөжек хавын чуггаш, кургаткаш, илиир-биле базып ап турарым ол. Ооң соонда хаптаар. Чаа, бо орун-дөжек хавын чуггаш, кургаткаш, илиир-биле баскаш, сыртым, чоорганым хаптап алдым. Ооң соонда диваным кырынга бо ак чоорганны база чадып алдым. Бо ак чоорганның өңүн силер чүү деп адаар силер? Сыртыктарның хавының өңү база шак-ла ындыг. Мээң бо сыртыым Япониядан келген. Иштинде мындыг пластмасстан кылып каан чүүлдер бар. Бо сыртыктың база хавының өңү база чуруу шак-ла ындыг. Чүү деп адаар силер, бижип көрүңерем. Хөвеңден кылган пөстерниң аразында бо поплин шокар пөстен, ситец, суюмбудан, бязь, эки быжыг шынарлыг деп турар. Суйбаарга база чымчак, эки шынарлыг деп турар. Ол пөстерге бодаарга. Ынчалза-даа делегей четкизинден албан-биле бо глицинялыг орун-дөжек хавы дилеп турумда, таарышкан хевири бо меңээ тааржып турар, чарашсынып турар чуруктуг чүгле поплин болган. Көрүңер даан бо чаражын. Японияның демги ол ашкагада сесерликке дөмейин. Ашкага деп черде ол чечектерге дыка дөмей. Чаражын. Чоорганның бо чуруун көрүңер даан. Глициния чечектери. Өңү база дамчыктыг, удуурунга дыка таарымчалыг. Караңгы, чиңгир. Суюмбу деп турар ол пөс бязьтан ылгалдыг, чуруунуң өңү база белен оңмас деп турар. Бязька бодаарга. Суйбаарга аянныг, чымчак, аргып кааны сырый, быжыг. Чаа, силер делегей четкизи таварыштыр чүнү чагыдып садар-дыр силер, бижип көрүңерем. Көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Бүгүдеге экини күзедим.